Chinlung Media tlangau nih biachimnak caan nan ka pek caah media lei upa hna, hika lei hla lei ai zuammi hna kan fale hna le nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Pinah nihin ni tiangah nunnak a petu kan pasal ṭha hna upatnak sang bik ka pek hna. Kutke tlamtling lo, dam lo in ummi hna kan ralkap pasal ṭha hna upatnak ka pek hna. Atu nai ah Pu Siang le Pu Ceu nih an vun chim cang ko i sinain nihin ni ah ramchung ramleng ummi nu le pa u le nau hna Nihin ni hi kan miphun ah hin tuanbia ah kan duh lo bikmi kan ton si. Nang zong na duh lo, kei zong ka duh lo. Kan duh bak lo. Hika hmun ah chim kan duhmi hna cu Solomon cu miphun le ram ca rian ka ṭuan. Hi ka rianṭuannak ah nan duh lo le rak ka that u. Tanain ka miphun ca zuar hlah u. Ka ram hi ca zuar hlah u. Ka thantar zong takhan tuah hlah u. Nan duh le rak ka that u. Kan miphun miphun dang sinah zuar hlah u. Kan ram miphun dang sinah zuar hlah u. Kan thantar takhan tuah hlah u. Mah thantar hi minung pazeizat ko dah nunnak an pek i an tlaih i mah thantar hi ralkap pazeizat ko dah nunnak pe cangmi kan khuh hna. Mah thantar hi vawleicung khuaruahram i ummi Chin miphun hna nih Chin National Day ah a ram kip ah a khua kip ah miphun dang hmai ah miphun lian fa a lian siseh a fa siseh a hmai ah UN tiang ah ṭha te mah thantar le tar cang. EUMD tainta vialte nih upatnak he tar piak cangmi si. Tainta vialte conference ah ṭha tein tar cangmi si. Tengseng cozah kan i chawnh ah ṭha tein mah thantar he kan i put. Aung San Suu Kyi cozah zong ah mah thantar hi ṭha tein uarthlar ngai in kan i put. Hruaitu, Kawl hruaitu ai timi zong nih mi an hmuh cangmi, an accept cangmi si. UN zongah, a dangdang ram zongah meeting ah ṭha te thantar cabuai cungah i put in vawleicung khuaza Chin National Flag ti cang takhan rak kan tuah piak hlah. Khakha an dik maw? Khakha na duh ko maw? A dang cu ka chim tuk lai lo. Ni ni ah zeicahdah kan ṭah dih? Ni zeicahdah kan duh lo tukmi thil a chuak? Ahohmanh Chin miphun ai ti domi aho zong ri rawl ei kan huam lo. Lo kal zong an huam ti lo. Thlacam thawh zong an huam lo cheukhat hna cu. Aho rian ṭuannak poah rian ah lung um ti lo. Chuakkhat timi u le nau hmanh nu le fa pa le fa hmanh ai chawn thiam lo lakin kan tong. Cheukhat hna cu an lungfah tuk hna CNA um ti hlah seh, CNF um ti hlah seh a timi zong nan um ko. Kan pe ti lai lo nan ti. Kan pe ti lai lo nan ti. Nan mawh lo. Nan mawh hrimhrim lo. Nanmah bantuk kha kan si cio. Ca cu ni nih ah dothlennak kan tuah. Kannih cu policy ah ṭha tein kan tuah. Ni ni ah kum thong ni le panga. Kawl ralhrang le India nih Camp Victoria kan ti Mawhre tlang ah kap hnih in cuai an kan thuat ciammam cu kan lutaw kan i thei lo. Kha lio ah khan cun Chin miphun nih nan kan thei lo. Mah tein kan tuar, mah tein kan ṭap. Kan nupi fale an ti lo. Khi tlik dih kan hmu kho ti hna lo. Atu bantuk phone zong um lo, atu bantuk internet zong um lo. Kan rak tuar cang. Le paingtain kan si ah India cozah le hi Kawl ralkap le atu hi Naga an timi Huih li hi kan i kap. Kan sakhan vialte tlau dih. Myaopaing kan va um lio zongah ca thotho an kan tuah i umnak kan nei lo, ihnak kan nei lo, kan nupi fa zong kan thei kho lo, kan chungkhat kong zong kan thei kho lo. Kanmah tein kan rak tuar. Sana ni ni ah kan miphun pi hi Pathian nih a za cang a ti ramchung ramleng. Miphun dothlennak kan tuah. Miphun dothlennak kan tuah. Kan pastor te an ngaihchia tuk. Kan evangelist te an ngaihchia tuk. Kan Khrihfa upa an ṭap, nubu an ṭap, mino hna an tha uai. Uai ding si. Zeicah? Kan duh lo bikmi le kan ruah lo mi thil hi aho dah a chuahter le? Aho dah zeicahdah mah mah tin kan miphunpi han kan uaiter i hitin an kan ṭahter i hitin lungdonghnak a chuahtertu cu aho dah si ti kha kan i fian bak. Nan rak theih cio bantukin a liam ciami caan ah atu i kanmah dothlennak tuahmi vialte nih lak ciami vialte hi tiah ralkap zariat dawh an rak kai cu Taingen lei ah. Kalaymyo in an ra. Kha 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 kan i ti. Nizan tiang khan thla hnih dawh ral an tuk cu. Mah nak kha an bawh cu. An kham cu. He tiah maka ralpi a lian taktak mi ralpi. Hoi. Kha bantuk khin voi thum dawh an rak kai cang hi aw. A voi khatnak zapi nu le pa he CDF he F lo he CNA he A lo he patung no popo a nu nu pa pa no Lai meithal a chuah dih. Kan Kawlam nih a rami mah lio khan zei meithal dah kan neih hna ruat u. Mah lio ai telmi vialte kha rak ruat hmanh u. Lai meithal te si, Lai zen le Lai bom te an si. Kan Kawlam in mah thotho. Mah lio ah atu bantuk automatic kan neih ṭung lo. Hi Mindat lei in an rak kai. Paralṭha Mindat lei nih a CDF zong si lo zong nih meithal an nei lo cu. Lai meithal nan tlamtling kan nei lo. Nam he fei he an va thah hna i. Kate khan dothlennak cu ai tuah tuk ah vawlei cungah le Kawlrampi ah um bal lomi a sitcawng pathum in an rak kai i voi hnih an kai kai atu hi a voi thumnak si. Khakha he thlakhat le cheu nizan tini thla ni nga khat tluk pi khua an rak kai i takhan hmunhma la cangmi kha pasal ṭha hna nih an ṭhuat hna i atu Kalaymyo tiang an kir. Minung 50 leng ralhrang kha an thi. An meithal in ni tiang ah dilang kan rel kho rih lo. Kha vialte kha ka khan hihi kan ralhrang si. Hi pa hi a kai lo ahcun a kai khawh ahcun a fawi ti lai lo. Kan ti kha vialte kan tuaktan lio kha vialte tuah lio pi ahcun khattelei in ralhrang he ai kawpmi ZRO ti si he Tunzang le cu kham ri si. Mah lio pi ahcun ni hlan ah kan duh lo bik mi CNO kan unau hna nih Rih cu an va lak. Rih ah kan ralkap CNA an um. Hi tiin an tuah lai ti cu kan zum cio lo ho pun. Hualngo a vun ti hna, kanmah zong kha an kan ti chih. Kan nau le kha he an kah hna i nan hriamnam chia u tu ve kha tiah an au. A re ti kan khuaruah hi a har tuk. Hi tluk ralpi kan do lio pi ah zeicahdah mi tin a tuah hnga ti kha si. An na thawh ri nan hmuh kha kan thantar dawh. Kawl ralhrang man nih kan thantar tin tuah lo dakaw. Atu cu a ke in an lam. Bawlung chuih an chuih. Khakha Chin miphun an si hnga maw? Khrihfa an si hnga maw? Kan unau kan ti kho lai maw? Mah ca cu u le nau, nu le pa hna, kan duh lo tukmi rian kan ṭuan cang. Kan miphunpi kan i tlaihmi vawlei cung ram i UN tiang le ram tete a herhmi cozah tonnak hmanh ah kan i put vemi phet Thantlang. Chin National Day ah ee tiah a ka kip ah sunglawi tein kan tuah i kan upatmi sang bik ah kan chiahmi kan miphun i Thantlang. Ramchung zongah sianginn kip ah A khua kip ah upatnak an pekmi Thantlang. Mah te khan a tuahmi kha kan unau chung si. Kan kap maw? Kap lo. Kan kap lo. Ee tiah hnu man kan tawn tak rih hna hi aw. Tak khan thil an tuah tikah kan va kalnak ah anmah tein an tlimi si tu hi. Nizan tiang ah hin tam tuk kanmah sinah CNO an i tel an rak le ne an rak chiah. Atu nai chim bantuk an auhmi hna minung hlenmi lawngte si. Kawl ralhrang tlaihmi thaw meithal an pek i an kan kahter cu. Kawl ralhrang tlaihmi kha Falam i an tlaihmi hna a kal lomi hna kha an kahter. An hlen fawn hna. Kale lei i ummi Zolen le vei khi bu tete an va hlen hna i atu kanmah sinah zeimawzat an phan dih. An khuaruah khi har tuk. CNA pei ka hna hi ti an theih tikah cun atu ral tuk an duh ti lo. Khakha si. Ral tuk an duh ti lo. Khana pawl kha. Fiang te chin. Nizan leilet zong ah an okatha tiang tlaih khawh si ko an tlai lo aw CNA nih kan tlai lo. Atu cu um ti lo. Mah ca cun hitin thil a tuah komi hi ka miphun hitin a zuar komi ka ram tihin mi kut tang ah pek a duh komi kan miphun nih kan sang bik ah kan chiahmi kan thantar me ma ti khan ke hi a tuah komi minung kha Kha bantuk minung kha kan zoh sawsawh hnga maw? Anmah i an thil tuahmi ṭhalo vialte kha an kan puh. Eh, an ngakchia rih te kan ti, kan lungsau. Kan chim hna. Atu a rak kaimi Kawl ralhrang Kale in kaimi he an hi ṭha te ai chawnmi an si hi aw. Khakha mipi nih nan thei lai lo. Mah na kan kham kha an duh lo hi aw. A tak ti ahcun. Rian an ṭuan ti lai. Takhan miphun zuan kan tim, miphun an kan tim. Be ya male. Be ya male. Ca cun nizan ti ni te zongah Pathian nih an kan bawmh i khatluk ralhrang pi minung 500 leng kha vialte ka Pathian bawmhnak thawng te si. Kan lak khawh i kan neih lomi kan herh ngaimi meithal zong kan nei dih cang le. Khakha. Nizan leilet zong ah cun an kuan vialte kha anmah tein an kaltak dihmi si le kan hei lak dih ve le. Nan thei ding ah unau chung kah kan duh lo. Ṭha tein rak kan sinah ra hna seh. Atu zong an ra thluahmah. An ra thluahmah. A herhmi cu a herh bantuk ralkap nih rian ṭuan lai. A herhmi cu party nih politician nih an ṭuan ve lai. A herhmi cu advocacy pawl nih an ṭuan ve lai. A kaa kip in kan ṭuan lai. A kaa kip in kan ṭuan. Ka nau a si, ka u a si, ka chungkhat si ti ahcun an kan thah hi ta. An kan hlen hi ta. Khakha cungah hi thil hi a cangmi si i hi cing hi a cangmi si i u le nau hna mifim nih zeitin an ti politic cu he ti na theih ko i na ṭuan lo ahcun sual si ee ti. Na theih lo i na ṭuan i palhnak na kalpi ah sual chinchin si rih ee ti. Caah cun ni ni kan kalmi lam hi rak kan zoh ko u law zeitin ah CNF CNA nih kan Chin miphun kan i kalpi hna. Chinland Council, Chinland cozah nih kan miphun zeitin dah kan i kalpi hna. Nizaan hna cu Kaingen i a thimi kan ralkap kha an ruak tete an rat put hna i camp an pak cu nu vialte an tho dih cang. Tlaih khawh an si lo kan kal lai ti cio si dih cang. Atu hi aho ralkap mei atu hi hi control khawh an si lo. Atu Peng le tlang khuakip an ra hi training zong kai lo in kan na thawh dih lai ti si. Atu hi an ra. Anmah sian lo kanmah sinah an ra. An hmanmi na Kawl ralhrang zong kanmah sinah an ra. Mino hna, atu hin na caan si, ra thluahmah. Nu le pa hna, lo ah kal thluahmah ko rih. Pathian nih kan miphun nih kei cu ka chim an kan ṭhen thluahmah. An kan ṭhennak cungah harnak kan tong, ngaihchiatnak kan tong. Hi vialte hi amah tein Pathian nih a tuah ko. Amah tein a tuah ko. Ca cun kan ngaihchiatnak kha ngaihchiat phu a si maw? Si hlah ee. Lungrawk phu a si maw? Si hlah ee. Thil dik cu tiah kan dir lai lo. Hi an nunnak mei pei hi an pe cu mei no tete. Ralhrang kan do Zeitin kan thih lio khattelei a chung an kan timi kha. CNO rau rau atu lio caan te ah rau na tat lo ahcun international zong nih an duh ti lo. Pawngkam cozah zong nih an duh ti hna lo. Hi Taita EU vialte zong nih an fih hna. Hi tluk ralhrang tuk lio hi tin timi minung zia cu an duh an duh lo. Ni nih CNO CNDF lawng kan timi hna si. Mah hmanh ahcun an hlenmi hna vialte an um rih caah Rau kan i ngaihthiam hna. Rau kan i ngaihthiam hna. Vawlei cung khuaza ram khuazei ram ah dah na tlik khawh lai? Khuazei EU ah dah na tlik khawh lai? Mizoram zong na tlik khawh lai lo. Ka fiang te kan chimh hna. Naite ka aho EU aho upa dah an phan ti zong nan theih dih. Kak si caah ralkap nih cu ralkap rian ṭuan ko lai. Politic a herhmi party nih a ṭuan ko lai. Advocacy lei kan ti atu kan kal thluahmah ve ko. Kan kal thluahmah ve ko. Nihin hi thawh caan si. Kan miphun pi kan ṭap i ṭahpi lo i ṭhawnnak lei ah lungdoh lo ṭhawnnak lei ah chat lo ah kal ṭhan hna usih. Chat kan rian ah kal ṭhan hna usih. Thil dik thil hmaan si cang hi ti kha pastor hna, evangelist hna, Pathian rianṭuan hna lungdong hna usih. Pathian nih an kan umpi ko. CNF CNA le nihin ni ah an kan umpi hrimhrim an kan umpi hrimhrim. Mi ṭhalo cu amah tein dawi lo in tli ko. Caah cun kan chung ral zong kan ven hau i kan leng ral zong kan ven hau. Kan leh. Atu nu pawl atu zong hi hi kan unau Falam khuate lei hi kan kal kan ralkap a khuapi te hna don hna a khuapi te hna an pek dih hna. Hei kalen a ra i an tlunpi mi ruak bak he an don hna. Ca cun atu tiu hi nizan na cu puan he chat te an kan kuat. He chat te ram chung an kan kuat. He chat te ram liang an kan kuat. Fuau ti si. Chei u ti si. Kha ve bantuk khan ya atu lio i kan miphun kan ṭah lio ah atu lio i kan miphun he chet te lungfah i kan um lio ah atu bantuk na phaisa ramleng ummi hna nang cu einak phaisa na neih lo man ah na ṭuan lo man ah na paw khim na paw khim kan i cu kan ram hi ti kum nga chung kal cang Hap khat paw caah kan buai. Ramchung lei hi. Hap khat te paw khimnak caah kan buai. A phaisa cu chim hlah. Asinain an lungthin in an ra. An ngaihchiah, an hnah. Tihang in an ra. A khua kip mino an i thawh cu tu hi. Uar kan um tuk ning cu. Mizoram zong he an ra cang hi. Mah caah cun ramleng ummi hna khakha atu lio te khan nangmah tein naa fian ahcun chuah ko. Naa fian lo ahcun chuah law ti kan kan i fial duh fawn lo. Nani rian kan ṭuanmi hi CNF CNA rian kan ṭuanmi hi kan duh lo bu tluk in a chuakmi rian hi A za cang kan ti. A za cang kan ti. Ramleng pastor zong nih hechet ah tukha phaisa nan rak chuah, pumpak nan chuah, Khrihfabu nan chuah. Kawl ralhrang cu nulepa u le nau hna Pathian nih an kan bawmh, mipi nih nan kan bawmh, Khrihfabu nih nan kan bawmh, kan tei ko lai. Pathian zaangfah nih kan kahmi paoh kan tei ko hi. Kan tei thluahmah rih lai. A zeidah na lungdongh ee? Kan pasal ṭha hna mino tete nizan ruak tete an rat ahcun an no tete an si. An nunnak an pek cang hi. Hi a tangmi zong ah hi zo ko law. A yui ko pui a ti, me a ti. Zei kan ti hnga ram chung ummi hna zong nih. Hi a me pek luklak ah ma buai lai cih. Ka u na si zong, ka nau na si zong, ka chungkhat na si zong ah a ngah lo kha kha. A me pek a ngah lo hrimhrim. Kha kha. A tangmi khuapi ummi vialte me pek kha maw rak i tim lai cih. Khamia leipia khamia leipia malung ba ni me တသက်လုံးဒါကြောင့်မို့ကျုပ်တို့ဟာစစ်တပ်ကစစ်တပ်အလုပ်ကိုလုပ်မှာပဲပါတီကပါတီနိုင်ငံရေးရချင်းတစ်မျိုးသားလုံးအတွက်လုပ်မှာပဲမြန်မာနိုင်ငံအတွက်လုပ်မှာပဲထိုနည်း၎င်း advocacy အခုမီဇိုရမ်အစိုးရနဲ့ကမကထလောက်တာလဲကျွန်တော်တို့တွားမှာပဲဘက်ဆုံးကနေတွား Aka kipin kan tuan ko hi. Aka kipin kan tho ko hi. Rawl ei zong kan huam lo. Atu lio cu. Ah, hi ciammam an pei kan miphun kan i fiang cuahmah cang hi ti hi. Hi kan experience kan theih le. Lungthin si ho nih dan kan tei lai. Be yam le. Ho dan kan tei lai. Chin miphun lungdongh mang lomi kan si hi aw. Kan pupa chan in Pathian an theih hlan in miphun an rak timi pawl cu Mirang zong kan do ko, Japan zong kan do ko, Lai ral an ti Kawl zong kan do ko. Ti timi le ralchiat timi kan miphun ah um lo. Um lo. Atu kan mino hna sin zong um lo. An thi thluahmah thei, an kal thluahmah ko. Ti hlah. Hi bantuk ralhrang he ai kawp i hi bantuk ralhrang hna he an kuttang umnak cun thi kan i thim deuh. Thi kan i thim deuh. Kan Kawlram cung siseh vawlei thawngpang siseh law zoh thluahmah u law Pathian kan lei ah tang ko. Kan miphun hna mifim mithiam tiah kan i za ve ko kanmah le tawk in cun. Phaisa nei lei tiah kan i za ve ko kanmah le tawk in cun. Pathian nih an kan pek ko. Ramleng ah tam tuk nan paw khim ko, nan nei ko. Biaknak lei zongah kan i za ko. Miphun pakhat pi ah ai za ti a dir kho miphun kan si ko. Hi bantuk caan ah hi bantuk in hi tin bawm kho seh tiah Pathian nih a rak siam ko refugee zong. Atu ramleng ah nan za tuk. Nan chuah thluahmah ko hi teh. Nan chuah thluahmah ko hi teh. Nan chuah thluahmah kan tei thluahmah ko lai. Atu ah hin heh training kai hi acu nan cu tu hi an ra thluahmah. CDF in ID mi vialte zong atu an ra. Khuate khazei mai um le atu hi an ra. Atu hi hi tluk ruah pi su le vei lak do an ke nan an rat le. Upa le Khrihfabu me ti ha an rak phorh. Kha kan dial ko hi an kan ti. Numei ngakṭah zong nih hi phone hi a ka kibi kha kan dial ko hi an kan ti. Pasal kan nun te hi si ko. Kan nun chung te ah hin hi bantuk kan tonmi hi hi bantuk kan tonmi hi Pathian nih an kan cawnpiak thluahmah kan miphun hi. Pathian nih an kalkalpi thluahmah ko. CNF CNA Pathian nih an kan dirpi bak. Mithmuh kuttong in tatte khan ding a tam tuk. Pathian nih a duh lomi cu lungdongh si. Pathian nih a duh lomi cu thathut si. Khakha si caah hi kan rianṭuannak ah aho cio paoh kan rian i lungtho tein ṭuan ṭhan hna usih law kan hmuhmi paoh kan miphun le ram caah hi kan nun chung caan tawi tikah hi ka chuah ve hi nu Nuhmei dei ro alu na an rak chuah cu phaisa kan ti kho lo an ti. Zeitluk dah ngaihchiat kan si. Alu an rak chuah hi. Khakha si caah khakha si Chin miphun u le nau dawtmi hna atu hi kan miphun a biapi bik caan a biapi bik caan kan phanh caah chat chat tiah lungkhat tein Hi ral hi kan tei khawhnak ah na ngaihchiahmi siseh, na thlacammi siseh, na thil ti khawhnak na entam na enhna siseh, mino hna atu hi Delhi in an ra an ti hi Mizo lei lei an rak lut thluahmah. Kha bantuk khan kan miphun kan ṭan ahcun kan tei lai. Atu zong kan tei thluahmah ko. Hmailei zong kan tei ko lai. A nungmi Pathian kan i tlaih. A nungmi Pathian nih lam an kan hruai i a nungmi Pathian nih an kan chimh thluahmah ko, an kan cawnpiak khawhnak cungah hin kan zapi tein lungkhat, thinkhat, ruahnak khat he atu lio a biapi tukmi kan Chin issue ah hin tang cio hna usih ti kha sawm le fia bu ka bia ka donghter tampi kai lo.